चौखलकपगी लमजेलदा यांगना चटलगसु अखोइगी लोन मुतखिबदा अखोइसु मुतकनी लोन कल्चर फिजेट चकचा कन्ननब थौदांग लौमिनसी हाइना मणिपुरी स्टूडेंट फेडरेशन MSF की प्रेसिडेंट हिजम रोशन फोंदुरकली ngasi Manipuri Student Federation MSF na sinduna Manipuri loan da mahai masing tamhannanabagi tangai fadaba amadi maru oibasing haiba hiramda pangthokiba nongmagi oiba khannanainabagi thauram Kanchipur da leiba National Research Center NRC da pangthokre thauram aduda Manipur University gi Department of Anthropology gi retired Professor W Navakumar Department of Manipuri gi Assistant Professor Dr Naurem Sanatomba Manipur University of Culture के Department of English की Assistant Professor Dr. Irom Robindrona Sarukya की थौरम अदुगा मरी लेनना MSF की President Hizam Rosan na makha taraduna चौखलकपगी लमजेलना फने यांगना चतुना ngasiगी मिरोलना तुंग इंदुना यावरगसु अखोइगी मणिपुरी लोन असि करी फिबम द लेबगी हाइबसु येंगबा मथौ ताई मणिपुरी लोन दा महै मसिंग तमहनबिउ मणिपुरी लोन असी हुंदोकलगा थमलगदी करी फिबम ओइगनी इरमदमदगी एखोइगी लोन मुतख्रगदी एखोइ खुदिंगमक मुतकनी हाइकी इंडिया गी लोन लिसिंग अमगा चाट्रुका यांखैगनी थोइरोंगी मनुंगदा मणिपुरी लोन असी निपान सुबा शेड्यूल द चल्लगसु ngasi फाउबा महै मसिंग तंबा फंगदबगी फिबम द थमली मणिपुरी ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1979 लौथोक्तुना पास तौख्रबा एक्ट असी ngasi सु मणिपुर लेंगाकना मिराइदुना थंबिरी लोइनना हिंगमिनरिबा फुरुप खुदिंगमकना सिजनदुना अमगा पाउ फाउदोकनदुना लाक्लबा लोन असी मिराइबगी ममी चाउना तारी हाइकी ngasi demo akhona yengbe alili sakali balamjen gi selsda ekhoi gi loan gi pibam asi kari thapta leire habse ekhoi gi manipuri loan asi ekhoi na kuntuga nomaga sakhat khaba population gi dongan kolam singoi ai loan hoibe culture hoibe makhoi duga ekhoi gi nangana sakhana ekhoi culture gi pibam na kari hoibe ai habse ling language amakak oina community amaga paudo pujingi loan ama oiraklaba adum nubatha adugi loan adugo aikoi khudimang ngasidi mirai da pugum tawrole manipuri loan da mahi masing tamhanbiyo amadi manipuri loan da tamna laik sing phanganbiyo hayam matamda aikoi loan nganjariba akoi manipuri singna bokta kari kala da haibagi wakhalon thakti yorogani madu lebak ki mangjaba amakak oigani harasni